Czy wiedziałeś, że właściciel fabryki słodyczy w Houston był jednym z najgorszych morderców w historii Ameryki? Dean Corll wyglądał jak miły sąsiad. Rozdawał darmowe cukierki dzieciom z okolicy. Wszyscy go lubili, ale to była tylko maska. Od 1970 roku Corll płacił dwóm nastolatkom, Davidowi i Elmerowi, żeby przyprowadzali swoich przyjaciół na imprezy do jego domu. Te imprezy kończyły się torturami i morderstwem. W piwnicy Corll zbudował specjalną deskę do tortur. Przez 3 lata systematycznie polował na chłopców. Zabił co najmniej 28 nastolatków. Masakra skończyła się dopiero, gdy Henley postrzelił Corlla podczas kłótni. Policja odkryła masowe groby w całym Houston. Ciała były zakopane w różnych miejscach po mieście. Mieszkańcy nie mogli uwierzyć. Człowiek, który dawał ich dzieciom słodycze, był potworem. To była jedna z największych spraw masowych morderstw w historii Stanów Zjednoczonych. Czasem największe zło kryje się za najmilszym uśmiechem.